Azul, azul. Aql-aɣ srid i Tizi Uzzu. Tura kan i d-yewwet ciṭuḥ ugeffur. Enfin, ciṭuḥ, une averse lɛali, ugeffur. Akka tettwalim, tebzeg, tura teḥbes, ɛla kulli ḥal. Mi iwet-d ugeffur, mazal abeḥri, ciṭuḥ ubeḥri. C'était suffisant, yeɛni, bac belli reǧnina, lǧiran-nneɣ bezgen ciṭuḥ. Voilà. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ diɣen belli yezmer lḥal azekka, ma yebɣa Rebbi, azekka n wass lḥedd, normalement ad yili d lɛid azekka. Ma yebɣa Rebbi, xaṭer l'Arabie Saoudite atan c'est officiel, c'est officiel, lɛid tamecṭuḥt neɣ lɛid lfiṭr, akken s-qqaren yinselmen. Nekkni di tmurt n Leqbayel neqqar-as lɛid tamecṭuḥt. Tella lɛid tameqqrant, d tin ara d-yawḍen mbeɛd. Yeḥyu Rebbi, d tinna anda zellun yimdanen, bien sûr, ixerfiyen, ayen zemren, ɛla kulli ḥal. Donc, l'Arabie Saoudite, officiel, c'est azekka ara yili lɛid amecṭuḥ. Lɛid tamecṭuḥt, neɣ lɛid amecṭuḥ, neɣ lɛid lfiṭr. Lmeɛna-s, nekkni, généralement, lɛid tamecṭuḥt, imi ara d-yili, généralement, tettabaɛ tmurt n Lezzayer, akken d-yeffeɣ i l'Arabie Saoudite. Xaṭer ma walan aggur dihina, automatiquement ar ɣur-neɣ ad t-walin. Dihina, di l'Arabie Saoudite, ɛla ḥsab yiwet la chaîne de télévision-nsen, qqaren belli walan-t i sin imekwan, akka, ǧwayt 4 ɣir à peu près. Donc, d lɛid azekka, ma yebɣa Rebbi, ara d-yilin dihina, ara d-yilin dakini, imahat tura tameddit-agi ad nnejmaɛen dakini di tmurt-nneɣ, ad d-inin ma walan-t quelque part, neɣ ma ulac, généralement, ad tebɛen ayen d-yettilin l'Arabie Saoudite, axaṭer diɣen icudd lḥiǧ. Yezmer ara yiwen ad t-yuqem, ad t-yenker akkagi. Lḥiǧ, diɣen l'Arabie Saoudite, ini d-yettili. Donc, il faut respecter les dates. Ilaq ad telḥuḍ akken. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ srid akkin, mi awen-yewwet-d ciṭuḥ ugeffur, akka tettwalim, ar dihina, tebzeg lqaɛa, tagnawt teccarji, muqlet acḥal teccarji. Isigna tteddun ar idurar, tteddun akk ar lǧiha-ina, Iɛekkuren. Voilà. Donc, acu awen-d-iniɣ, ass-akini, ssuq dakini ɣur-neɣ, imezwura qḍan-d, ineggura ulac acu ara d-qḍun. C'est vrai, hein? Ass-akini ad truḥeḍ ar ssuq, imezwura wwin sselɛa, sselɛa lɛali, qḍan-d, y a pas de problème. Meɛna ineggura ulac d acu i d-ufan bac ad t-id-qḍun. Yegra-d kan la mauvaise qualité, akkagi, donc, kra n wussan akini zdat-neɣ, donc yumayen, akken teẓram, lɛid nekkni ɣur-neɣ 2 jours fériés, ma yella yella-d azekka ass n lḥedd d wass n letnayen, ass n letnayen, ass n letnayen d wass n ttlata. Donc, lweqt-nni tettxaṣṣa, tettxaṣṣa surtout lxeḍra, tettxaṣṣa i lɛid, tettxaṣṣa lxeḍra, akken temmulef, axaṭer l'approvisionnement du marché, il prend du temps, alamma iɛedda d ass wis tlata mbeɛd lɛid, ara yebdu le marché ad t-id-suqamen, ad t-id-approvisionner. Bon, ɛla kulli ḥal, diɣen yettxaṣṣa le transport, yettxaṣṣa Akka, c'est des jours fériés, 2 jours fériés. Donc, automatiquement, iḍerru-d wayagi. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, nniɣ-awen iwet-d ciṭuḥ ugeffur, ageffur-agi diɣen ad yekkompliki même l'approvisionnement du marché, xaṭer bac ad ruḥen ad kksen sselɛa i tebḥirin d winnat, ça pose problème, ad yebzeg wakal, et cetera. Donc, les conséquences, diɣen, gar les conséquences, c'est que akkenni le marché, le prix, diɣen, les prix ad alin. Sswami n sselɛa ad alint encore plus, ɛla ǧal ageffur akkenni i d-yewten, i d-annonci ɛla kulli ḥal la météo, nnan-d, fkan-d un bulletin spécial, nnan-ak ad d-yili waḍu akk diɣen d ugeffur akkenni, leǧwayeh 3, 3 d asawen, taggara nekkni dagi yewweḍ-d ɣef 4, ɣef 4, vraiment yewwet-d yiwen ugeffur yeǧhed, yeǧhed mliḥ. Donc, voilà, akka tettwalim tamdint n Tizi Wezzu ass-akini, akka tt-id-tettwalim. Ad wen-iniɣ, bien sûr, lɛid tamerbuḥt, ṣaḥa Remḍan-nwen, lɛid tamerbuḥt, ncallah d lɛid ara d-ittuɣalen fell-awen, fell-aneɣ s lxir d lehna. Voilà. Akka tettwalim, sbin daki drapeau n Lezzayer. Ah oui, c'est nécessaire. Eh oui, Marikan atan tettazzal ad tawi timura, nekkni ur nxeddem ara ayen akini. Ah, ba xedmeɣ drapeau-agi d tamecṭuḥt, ɛla kulli ḥal dakini. Mais, voilà. Voilà. Vive l'Algérie. Tanemmirt-nwen. Ibellireǧen, atna di ukessar akini. Tettwalim. Ɛeccen. Ibellireǧen. Yiwen yezdel, wayeḍ yettruḥ yettawi-d lmakla. La division, la division du travail. Comme ça, akka i tettwaxdem ddunit, hein. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen. Ad nuɣal akka kra, balak tameddit-a neɣ azekka, melmi wɛa, ad nawi awal ɣef Anna Lḥusin Ayt Ḥmed. Donc, lmuǧahed Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi. Akken teẓram, tella-d une quart de finale, neɣ les quarts de finale, la Coupe d'Algérie, anda d-terza CRB akked le MOB ar dihin, d acu les supporters n CRB, ad yili, ad yili, ha. Ur t-qqareɣ ara nekkini officiellement, mačči d ayen i walaɣ, ffɣen-d isallen belli, uxem, amek i s-qqaren, sfesden kra n les supporters n CRB, sfesden, donc, ikersiyen-nni i fi ttɣiman. C'est malheureux, ma dɣa ṣṣeḥḥa-yakini. D acu kan, normalement, annar Ḥusin Ayt Ḥmed yesɛa les caméras de surveillance, donc ilaq ad fken, ad diffusin les caméras-nni, kra n les séquences, u diɣen ad walin anwa ixedmen ayakini ma yeḍran. Axaṭer yezmer lḥal c'est des images tiqdimin i d-itteffɣen i les réseaux, ur ilaq ara yiwen ad yakuzi kan akka à tort, surtout aql-aɣ i Remḍan, un club akka am CRB neɣ les supporters-ines. Donc, voilà, c'est, i les réseaux gar yiḍelli d wass-a. Donc, gar le MOB, mbeɛd mi tfuk temlilit le MOB akked CRB, bien sûr, tqualifie CRB, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat le MOB. Donc, ayen fi qwa lhedra d ikersiyen yerẓan, malheureusement, yerẓan deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est dommage. C'est dommage, xaṭer ur wulfen ara, ur nwulef ara nekkni dagi i Tizi Uzzu. Acḥal les matchs i d-yellan, wid n JSK, xas texṣer JSK, neɣ daymen les supporters supporten, ttrespektin. Il y a l'esprit sportif, u ttrespektin daɣen les lieux, xaṭer d annar ur ilaq ara ad yefsed. Ma yefsed, ad tesɣimam f ubiṭun. Ah oui, ar din i tetteddu. Ma tkemmel akkagi, ad tesɣimam f ubiṭun. Ha tura rẓ, rẓ, rẓ. Jusqu'à quand? Bac ad ten-tṣelḥeḍ, ilaq ad d-tawiḍ akersi-nni am widak, ilaq ad ten-tkumandiḍ. Ma llan l'étranger i ten-id-wwin, je pense l'étranger i ten-id-wwin, ilaq ad ten-kumandin, ilaq ad ten-id-awin s la devise forte. La devise forte, ḥwaǧen akk i tura tamurt, ḥwaǧen la devise-nni. Yella wayen yezwaren. Donc, c'est un vrai problème. C'est un casse-tête. Amek i d-iḍerru akked wayenni? Nettwali diɣenni les fumigènes-nni i d-iḍerrun imi ara d-yili akkagi, imi ara d-ilin les matchs. Amer lebɣi ad ḥebsen les fumigènes-nni. Ad ttruḥun, ad ttwalin lmatch imdanen s tin lehna, u xlaṣ. D un problème diɣen i d-yeḍran, i fi d-hedren diɣen les réseaux, d akken llan kra n les supporters uɣen-d les tickets, meɛna ur kcimen ara. Ur kcimen ara, axaṭer yeččur. Ayen yeččur, axaṭer kecmen wiyiḍ ur d-uɣen ara les tickets, ad yili kecmen ɣer imekwan-nni, ṭṭfen imekwan-nni, alors ur xellṣen ara. Llan wid, les supporters, ad iruḥ, ad yawi yid-s mmi-s, ad yaweḍ ar dinna, ad yeṭṭef amkan, yernu ur ixelleṣ ara. Ur ilaq ara leḥwayeǧ akkenni, deg les réseaux ayen t-id-nnan, yeɛni d lḥeqq-nsen, les supporters, surtout wid ur kcimen ara, iɣaḍ-iten lḥal s waṭas, nnan-ak ilaq wid yeskelfen s unnar akkenni, ilaq akka d asawen ur ttaǧǧan ara leḥwayeǧ akka ad d-ḍerrunt. Xaṭer ma ulac à la longue, à la longue, ma tkemmel akkagi, d lexsara, lexsara ad d-tawi. Imaginons azekka les supporters ur ttruḥun ara, xaṭer ils sont pas sûrs ad kecmen, ma yella ad xellṣen atiki-nsen yernu ur keččmen ara. Ad tɛeddi yiwen ɣef ubrid, qqaren-ak abrid i tettɛedday akk uccen. Donc, umbeɛd ur ttruḥun ara, ma yella ur ttruḥun ara, c'est un problème. Mbeɛd ad yexlu le stade, ad yili le match, lɛali-t, et cetera. Mais ad yexlu le stade. C'est malheureux. Il faut faire attention, leḥwayeǧ-agi. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ, akka wen-nniɣ, attan Tizi Uzzu. Ttwaliɣ llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, lɛeslama-nwen akken ma tellam. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen azekka, vraisemblablement, ha, nniɣ-t-id kan akka, ha. Mačči le canal officiel nekkini. Normalement, i l'Arabie Saoudite, officiellement, azekka d lɛid tamecṭuḥt, neɣ Ɛid Lfiṭer. Walan aggur i sin imekwan i l'Arabie Saoudite, c'est pour ça, nutni, akken qqaren ddiwan lmalaki, yanonsi-d azekka d lɛid. Ɛla ḥsab, généralement, ma yella l'Arabie Saoudite tanonsi-d akkenni, wid akk yellan dinna i Lxaliǧ, tabaɛen l'Arabie Saoudite, donc ad xedmen lɛid azekka. U généralement, ula d nekkni i tmurt n Lezzayer, tabaɛen lɛid, ad d-yili, yezmer lḥal ad d-yili azekka. Ɣef wayagi, ad wen-iniɣ, ama azekka neɣ slazekka, ad wen-iniɣ lɛid tamerbuḥt fell-awen, d wid i deg tettɛicim, tanemmirt-nwen, ar tufat ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawṛa-agi, tamdint n Tizi Uzzu.